Lokso Tokbi Youth Club ahin pen Pater Piponsi Chitia Chikloni Phai ECR ni pen Kechengsi Karlitang Surjo Ingti Memorial T10 Cricket Tournament Championship Lokso Tokbi Pathua Klamalong Paman Ponsi Pini Mate Phaikuni ni Phai player ni an Angdung Kiti Paman Pon Karlitang Surjo Ingti lake Wuthunga ji ahithi adung kedo Lokso Tokbi arong amikar Barnish Ingti la pen Jayanti Timupi Asopo Adakbam Iglo alang li pier thege doti ka pora hot alang li ke pathua nat aning ke hang pik abang khulapen alang li loga charli ang deng stami dokmuka thongno be college pensi BA ang deng chipa unpam bon stami alang li kopai ke lang no ka chitong loga jok ke dam tang aning kan suri hinira inkora hini jang mia chiklo kre hinia ni bangso pier hepen chi upon alang li ka pathua nat aning ke dok abang phu binong phu hokpon si alang li men panong ponsi cricket T10 tournament championship Karbeng Autonomous Council yem Britishing Hilapen Denarong Municipal Board Chairman Prodip Ingtiatum Amina Jungjung Akhia Datpen Piponsi Bangso Kapatro Paman Ponsi Angdung Kitian Nang Manpon Bangso Angdung Kiti Kibipon along Havar Kihat Club Pen Halodhi Ati TR11 Nang Bong Chipho Ponsi TR11 Club Atum Kehayanong E Chipolong Ponsi Tangka Suri Krep Holapen Trophy Dengpon Bangso Angdung Kiti ke Paman Pon along Karbeng Autonomous Council em Britishing Hilapen Sangpi Rita Teron Pi Lapen Denarong Municipal Board Chairman Prodip Ingti Lapen Rongasar Babu Tokbi Prodip Tokbi and Parta Baburam Tisotung Chetong Dunsi Ing Samjin Pen Pachunpo Ladak Lokso Tokbi arong Kuchim Club along itu kapathua ning ke hangpik labuso amen surjo ingti puse alang libang Apansita me kaikita chatting ni nang ne lapen ilitum kaikita ilituma team along dia amen and well hegdi aphan nilitum Karlitang Surjo yang ti amen pensi T10 cricket tournament bang nilitum dak pathu poniglo ke damtang September 1 tarik mate 1 ni pen nilitum September 1 ni pen pathu ponsi chengpon pen piniana bang ke angdung kiti kapusawani nang lelo Bangso angdung kiti long stame keceng pen non an angdung kiti an stame mesen pen pathu pon long lo News Report Karbeng Live